Matayi chapita wa 23. Ke Yesu kwambila bantu ne balongi benda pamone. Balonga shiba mikenji ni baparushi bajini bumfumu bwa kumvuisha bantu mikenji ya Mose. Na nkunu jini bwa kubatumikila kukumbesha byonsi bili bubanu longeshi. Kajikanu ijikinji mudi bubenza to. Bwalu kabena benza mudi bubalongesha. Bajiba swika mabuke abujitu. Bambuisha bantu famaka yabo. Kajibobo kabena mwakwalenga nanshane munu bwa kwambula. Bajibenza midimu yabu yonsu bwa bantu babamona. Mbafunde myaku yachijila pamikaba minena ili bubaswika fampala nansha kumaboko. Binkutu byabo bijini nzembe minena kabiji. Mubibilu byajija mbaso kusomba myaba ya bantu banema. Munzu buyajitendelele ya bene Yuda. Bajibashinga kusomba myaba mimpa kumpala kwa bantu bakwa. Bajibananga bwa bantu babele moyi ni kanemu. Myabidi bantu bakungila kabidi bwa babikilane mulongeshi. Kajinwenu kabanu bikidine mulongeshi. Bwalu nujibonsu bantu bamu. Mulongeshi wenu uja mumwe. Babulo bakanu bikidi muntu ne ntatu. Bwalu tatu wenu uja mumwe wa mujulu. Kabanu bikidi kabijine mulujiki. Bwalu nujine mulujiki mumwe ke Kristo. Ujimunena kunuji ajensa mwena mujimu wenu. Wajibanjisha niba mufwekesha. Wajifwekesha niba mubanjisha. Nwenu balonga shiba mikenshi niba paroshi. Nujibena jakabi. Bwalu nujibena mpala ibiji. Nujinufangisha bantu bwa kaba bweli mubukalenga bwa mujulu. Nwenu mena kanwena numubwele. Kanwena na shabanyisha bwa babwele mukuri baji bakeba kubwele. Nwenu balonga shiba mikenshi ne baparushi. Nujibena jakabi. Bwalu nujibena mpala ibiji. Nujinutendelela mutanchi mula bwa bantu banu mwana bubantu bibi. Kajinu nyenga bakashi bakamba byonsi bili bunabi. Na nkuni banu nyoka bikole bifita. Nwenu balonga shiba mikenshi ne baparushi. Nujibena jakabi. Bwalu nujibena mpala ibiji. Nujinu tambagana fabulo babujim ni famayi manen bwa kufeta muntu uji mwakukudi muna muchima wenda. Kajifanu jibamana kumufeta nujinu mufisha chibawu cha kafya ka chinyangu chifita chenu misangu ibi. Nujibena jakabi. Bwalu nujibaso kulombola bakwabu kajinu jibampofu. Nujinu ambene muntu uji uri chifa utelansu buwanvije mukulu muchifuka wenu mukwa. Kaji muntu judi chifu utela chamu cha mpawungi chili munsu buwanvije mukulu. Muchifu uju mukwa. Nudi bantu bachimbakan bampofu. Chijini mushinga mufita nchi. Chamu cha mpawungi pechi nsu buwanvije mukulu uju ufuisha chamu cha mpawungi echi cha chishili. Nudi nuamba kabijine. Muntu judi chifu utela chilambwilu muchifuka wenu umukwata. Kajibu yeye ujichifa utele mulambu ujifa chilambwilu muchifu uji umukwata. Nujibampofu. Chijine mushinga mufita nchinyi. Mulambu anyi. Beshi chilambwilu chili chifuije mulambu wa wachishili. Ujudi chifa utele chilambwilu. Ujudi chifa utele chilambwilu ni byonsi bidifu. Ujudi chifa utele nsubu wanfije mukulu. Ujudi chifa utela nsubu wanvije mukulu. Nenvije mukulu mena uju sombamu. Ujudi chifa utela julu. Ujudi chifa utela nkwasa wanvije mukulu. Nenvije mukulu mena uju sombafu. Nwenu balonga shiba mikenshi ne baparushe. Nujibena jakabi. Bwalu nujibena mpala ibiji. Nujinu lambula nvije mukulu chajiku michabia kuja bienu. Nasha cha lwenyi, cha chiri bialenyi, ni chabikotu. Kajinu lengulula mbalu mafita bunena aji mikenshi tulongeshi. Bumu di kwenzala bantu bimbi. Kufuilanga na lusa. Ne kuita banvide mukulu. Kajike malu anuvo ni bwa kwenzi. Kanu inu lengulula makwamu. Nwenu nuji baso kulombola bakwamu. Kajinu nuji bampofu. Nuji nutata maluvwenu. Numushekishi.
kadi kamelu nujinuka mina nwenu balonga shiba mikenshi ni ba parush nujibena jakabi bwalu nujibena mpala yibi nujinusukula panyi mapaji kopu ni paji longo kadi munda mwabi mujianu byakuja binufo biba na shaba feta kulukuka wewa parush ujimpofu usukula banga munda mwaji kopu na nkupanyi mapaji ni fika le pimpa kabiti nwenu balonga shiba mikenshi ni ba parush nujibena jakabi bwalu nujibena mpala yibi nujiba fuanangana ninkita milaba lupemba bimba iji mwene kabimpa kumbesu kaji munda mwayi mujimule tente ni mifuba ya bantu bafu kabijine bintu bibwale bya mishindu yonsu nwenu kabijine junu mwene kabubimpa kuji bantu kaji munda mwenu nujamu bena mpala yibiji ne bena malu mabi nwenu balonga shiba mikenshi ne ba parushi nujibena jakabi bwalu nujibena mpala yibiji nujinuiba kila bambi nkita mimi nujinulenga jankita ya bantu bavobita banvija muku nujinuambane butwetu bika levu pavwa bankambo betu ni moi katuwa mwakudisangisha nabu bwakushifa bambi nashi na nkunu jinuita bamu nujindelaga nyaba bobashifa bambi tungunukayi numana mujimuvu bankambo benu babanga nuji nyoka kabili bana ba nyoka nuji nwele menjine nenu banduka kukafya kachinyangwanyi nanku telejai nenu tumina bambi bene menji ni balonga shibabu shoba mikenji nenu shifa bamu nenu fofela bakwabo bamichi amaka nenu tuta banga mikaba munzu buyenu ya kutendelela nenu balonda kashe kuchimenga ni kuchimenga nanku nenu fya chibawu cha bantu bonso ba pabuloba bavwabu bashiva kapa ibwalu bitu adisha kwabele muntu mwimpa uvo mwita banvija mukulu to ni kuzekaria mwana wa barakia unu vo bashivela panka chiva mwaba wachishila ni chilambweli njinu jaji kile bulelelene ne banyoka bene lelu bibi bwalufu lwa bantu bonso hapa Yerusalema we ujushifa bantu wasaba jimvije mukulu kutumina mabwa ubashifa misangu bungi muni yimvo mujinga kusangisha bantu bebe fani bumujinzolu usangisha twana twende mumabwabo kadikani wabasoto na nkunzu buwamvije mukulu wenu aunashala munda mutufu njinu jajikilene kutwajisha kumpindiewu kanu wakumwa na kabini toni panu elambilene ujuvu mujina jama wesha nangila mvide mukulu amwele lufema